Din lamin Topa min phatna nei ni. Pa tung minthanna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tung ah zong piancil lai le tuhun bangin a tawntungin hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Thungetna nei ni. Itna hehpihna tawh a dim a nungta vanglian kong biak uh Pa Pasian, nangma hehpihna tawh ka thungetnate nong dawng a, Topa, hun khat lai-a ka geelnate uh nangman nong tangtungsak a, tuni-in Sabbath ni thak khat ka nuntakna sungah nong piakna sungah Topa, hih lai-a ZAC pawlpi mite tawh nangma thu le late kikumkhawm thei ding le nangma itnate sut thei ding hun pha nong piak man a tung dam kong ko uh hi. Topa, hih hun sung khempeuh nangman na Kha Siangtho nong ompih inla, ka lungsim sung uah Topa nangman na hong sem inla, hih hun sungah ka hun zat ding teng khempeuh nangma minthanna hong suaksak in. Ka Topa Jesu min suangin na hehpihna ngen kik kong biak Pa Pasian aw. Amen. Happy Sabbath. Tuni Sabbath thak hong musak i biak Pasian in minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. Khat veivei Sabbath ni zat tak ciangin ah a ngeina kisa kha zel in ah, ahi zongin tuni a Sabbath ni hih tengah na zat theih pen a ngeina hi lo hi cih a masa in ah hong phawksak nuam ing. Na gei-ate kiangah na kiopih unla, tuni Sabbath ni i zat khop khak hampha si hang na kici vua le maw? Tuni Sabbath ni kizat khop hampha hang e. Tuni Sabbath ni i zat khop hampha mahmah hang e. Hampha mahmah kisa hang e. Ok. Mi hampha mahmahte hi ta hi ve maw? Bang hang hiam cih leh, den a ka cih dan mah in ah, hih tengah hong pai nuam mahmah napi in ah a dam lo ah hong pai zo lo pawlkhat om hi, i pawlpi sungah zong pawlkhat om hi. Bek tham lo in ah lungsim suakta lo in ah, biakinn ka pai ding kizo keng ci in ah, a pai zo lo, a tung zo lo, off ngah napi a tung zo lo zong om hi. Off a ngah lo zong tampi om hi. Khatvei a takin hoih takin ngaihsun leu cin, hih teng i tun pen nakpi takin hampha hi hang maw? In ah, tuni pen hiah Siam Muangte nupa hong kihel thei in ah maithak pawlkhat zong om in cin ah, amau Pune lamah, India lamah a ciah ciangin ah ZAC naupangte pen thumang taktak ei. Gamlum vet lo ka hun zat laitak maw, a na cih theih dingah tuni pen en lakkhia ding ei ve. Aina naupangte, Lucas te kual bang amau mai penpen a tun thumang luai zo mau, pau vet lo maw, bengngong vet lo. Hi na. Ok. Tuni i hun zat zia ding tawmcik khat hong gen suk ning maw, March kha 16, 2026. Hun uk ding pen kei hi na, lamakai pen Pa Mung, Pa Do Lun Mung sepsak hi maw. Tua khit zawh ciangin ah kipatna la ding pen 152. Net khawlhsak unla, khukdin thungetna hong makaihsak ding pen Elder Zam Khan Lam hi ding hi. Sumpi hanthotna pen Sia Thual Lian Thang, sumpi dong ding pen Deaconte Pa Mung Kap maw, Pa Mung Kap le aman a lawm ding khat hong zawn henla. Tua khit zawh ciangin ah tuni hun zang ding pa i Lai Siangtho bulphuh simna ken hong nei ding a, khangnote in la pawl hong sa dingin ah, hanthotna hun tua danin pai dingin tawpna la dingin ah, ZBC 300 cih dan hi ding hi maw. Ok, i hunte a banin, a banin ah i zawh toh ma in ah tuni ZAC biakinn ah kong khatvei kikhopna hi a ci na om uh leh hehpihna tawh hong dinsak leu cin maw. Hih pawlpi panin ah ko na min uh kong thei nuam uh a, ka thungetna uh ah kong phawk nuam uh, hong phawk nuam uh ka hih manin ah hehpihna tawh hong dinsak leu cin cih hong ngen ing ei. Ken hong thei kai maw guai? Biakinn thak a khatveina ci ei, Sia Mung zong maw. Ok. Hehpihna tawh tangvalte nu a nunglam, a nunglam panpan ni maw? Nungak ci dektak khai ngei. Hehpihna tawh na min tawh, tua ciangin ah Malaysia nong tun zawh bang tan pai ta, ciang koi ah om, bang pawlpi cihte kisam na sak bang gen ve aw. Ka min pen Nempi, Mali ka tun zawh kum 2 a cing hi ta. Ka pawl pen ZCF Kanan, Malaysia. Khamtung ah bang khua? Kawlgam ah? Kawlgam ah Munlai. Oh, okay. Lung. Munlai ah bang pawlpi a kikhawm ci lai? Munlai ah Vengpi Tuiphum. Lungdam mahmah ei le Nempi. Topa in ah thupha hong pia ngiat hen aw, hih tengah nong kikhop hangin, na hangin ah nakpi takin lungdam ung ei, na tutsak kik aw leh. Hih tengah kua min tam hi hiam maw khat kimeisiasak masa dih ni maw? Kei ka min pen Kikip hi in ah, ko Pune pan hong pai maw, Wednesday ni a hia hong tung. Okay. Malaysia bangzah vei nong paina khong hi ta? Khat veina. Oh. Nakpi takin lungdam ung ei. Wednesday ni a Malaysia hong tung amah pen hiah Sia Muang i a zi hi maw, U Kikip hi in ah, nakpi takin lungdam, den ciangin ah zong a kician zaw in ah. Tun na kimeisiat pak de le. Kimeisiat pak ni maw. Kei ka min pen Cin Sian Muang maw, in Muang Muang cih tawh kithei zaw in ah, Malaysia bel hong pai zelzel nung kum lam maw, kum masa lam, 2019 masiah hong pai zeuhzeuh zel ci ni. In ZAC biakinn masa lai zong nih vei maw, nih vei maw, thum vei maw khawng pai khin ing in ah. In ah, biakinn thak pen ka khat vei kikhopna maw. In ah, ka pianna pen Ngente khua maw. In ah, khuapihte zong tampi tak om cih thei ing in ah, den ciang zong kimu ni maw. In tak khit ciangin ah, Kawlzang ahih leh Sawbua maw. Sawbua panin ah Kawlpi ah ci ni. In tua panin ah, India lamah in tu laitak Pune ah om, tua ei pawl sang maw, Spicer Adventist University ah, tua lai-ah assistant professor in ka na om laitak hi, lungdam. Okay, lungdam mahmah ei. In ah Ngente a khualui hi in ah amah pen Ngente ten zong a thei man kei mawk ta maw, khangthak Ngente te, pi le pute khawng bel thei bek in te maw. Khualzin baih mahmah khat hi in ah, kei bang a mi ka muh ma a min pen Zaza maw, guitar siam mahmah khat ci in ah ka neu lai a za in, a min zak nawh lua kei ciangah kei bang ka kimuh tung a man hong thei ding sa e. In ah a man lang thei se lo maw, en la thei mahmah maw. In ah tuni hih tengah kikhop thei nakpi takin lungdam, Topa in ah a tate innkuan ahi zongin ah, Nempi ahi zongin ah thupha hong pia hen la, maban om lai khempeuh ah zong Topa in ah hong kalsuanpih ngiat ta hen ci in ah hih panin ah deihsakna hong pai ung ei maw. In ko pawlpi pen nohset khawng zong hat lo mai thei, siate zong amau Lai Siangtho sim a buai den ci dia, hong nohset man lo thei in ah maw, na telsiam un la, hong welcome mahmah, hong it mahmah, hong ngai mahmah hi ung, hong kikhawm zel un. In ah pawlpi mi a dangten zong na lawmte uh hong kikhoppih un la, hong zawn zel un ci in ah, hih panin ah khatvei hong zawn pah bai ngei maw. Tu in ah, Pa Mung in ah lang makaih hen la, ZBC la sa hi ni leh. Lamal, lamal. I din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Aw mi sang tampi zaisak ing, hong tang lian phat ni, hong tang lian phat ni. Ka Pasian vanglian belna le hong hehpihna phat ni, hong hehpihna phat ni, hong hehpihna phat ni. Aw ka inn bel keimah hong kan, tangval ngamna hong Aw Jesu aw, nangmah ciang bel damna le lungdamna, damna le lungdamna, mawhneite zong hong thei zawhna, ka muan lian bel na hi, ka muan lian bel na hi, ka muan lian bel na hi. Mawhna khempeuh hong phel zo hi. Mi vaikhak zong gumkhia, mi vaikhak zong gumkhia, a si pa bel hong luangsak hi. Eite hong itna hi, eite hong itna hi, eite hong itna hi. Kong dingin thuna nei khawm ni. Thu ngen ni. Itna vangliatna tawh hong cing hong kem kote biak Topa, Topa nong hehpihnate kicingin nisim naisim ka nuntaknate uh nong kepsak bek tham loin Topa, ni guk sung tawntung Topa ko mihingte nek le tak ingin Topa ka sep ka bawl khit uh tak ciangin Topa tuni-in hi takah na Sabbath ni siangtho sungah na pawlpi mi hizah nong puak manin Topa, nangmah bia thei ing le nangmah hong na maipha zongin kong kisak laitak un Topa, hi takah kong paipih uh ahi mawhna khelhna tampi tak om khang hi. Topa ka kitangsap uh tuamtuam tek uh kibang het lo inga Topa, pawlkhatte in ahih leh lungkham sinkhimnate, pawlkhatte ahih leh innsung buaina, khalam thatlohna, lungsim buaina tuamtuam ka om khang uh hi. Topa hihte khempeuh om masa in ko i kitangsam bang ciatin Topa nangmah in damnate hong piaksak masak ta in. Bek tham loin Topa tuhun tu laitakin ka Kawl ka pianna ka Kawlgam uh zong Topa ka phawk uh hi. Topa tuni ciang dongdaihna om thei nai loin a za do in ah Topa ka kham ngam mahmah khangtung ngam zong Topa daihna om thei loin Topa Tedim ngam sungah Topa ngaltainate ahi zongin a tutuam buainate om in Topa hihte khempeuh Topa nangmah in daihna hong piaksak inla kote in Topa a hoih lampi daihna lampite ka ngah theih nangun Topa nangmah tua kong ngen phapha hi. Topa nangmah in thupha hong pia ta in. Bek tham loin Topa hi takah Malaysia ngam sungah ngam hoih lohna hangin Topa hi takah ka theih loh uh ngam ka pu ka pate uh zong a theih loh ngamah hi takah ngam belin ka om uh hi. Hi takah noptak ka om theih nangun ah Topa Malaysia kumpite in kote angvan giatin aw bek tham loin Topa kote hamsatnate amau hong theihpih in kote kitangsam bangte Topa amaute in hong man thei, hong hen thei mah leh a mu lo bangin hong kinei in nangmah hehpihna hang hi a Topa nangmah in thuneite lungsimte na khoihsakna hang hi zaw hi ci-in ah Topa na tungah lungdam kong ko uh a bek tham loin mailam hunte ah Topa nangmah in Topa ko hi takah ka bel uh kumpite nangmah in thupha hong piaksak inla tua tutan ciang dongah hong kep mah bangun hong cin mah bangun mailam hunte zong hizah mah in itna hong neih theih nangun zong Topa amaute tungah thupha hong piaksak in. Bek tham loin ah Topa hi takah Malaysia ngam sungah UN makaite Topa thupha hong piaksak in. Topa aw amaute in kote hong huh in kote i kitangsam bang ciatin Topa amah UN makaite in kote hong vei hong don uh hi. Bek tham loin tute tawh a kizawitawi mah in a kilen ahi ka Zopi, ka Zomipi makaite uh Topa ZM ahi zongin, ZRC ahi zongin, MEO ahi zongin Topa tu tangah nasem makaite Topa ka Zomipite uh Topa thupha hong piaksak ta in. Topa aw amaute a mite hong van zo in a mite in na hoih a sem zo ding tawntung le cidam thatna bek tham loin tuna sangin na khauh zaw in ah Topa a mite in na a sem zo sasem ahi theihna un Topa lungsim pilna bek tham loin thahatnate zong nong piaksak lai in kong ngen phapha uh hi. Bek tham loin Topa tuhun tu laitakin ah Topa pawlpi mi sungah zong Zu-en nei lo mah tampi tak a om uh hi. Topa, hih zu-en nei lote Malaysia gam sungah ka om uh tak ciangin bem a om pen hong hi thei het lo ahih manin ah Topa, zu-en neih hong kul mahmah ahih manin Topa, hih a lampite zong Topa nangmah in hong zonsak ta in, lampite hong sialsak ta in, bek tham loin Topa, tuhun tu laitakin ahi kote tawh hong kihawm thei ahi hi takah a Sia Mawngmawngte ahi zongin ah, Sia Mawngmawngte nupa ahi zongin ah, Nempi ahi zongin Topa, tuhun tu laitakin ah Sabbath ni siangtho sungah Topa, kihawm thei in, amaute tawh kithuah thei in Topa, om hi ung. Amaute thupha hong piaksak inla, amaute gimgeelna om khang hi, amaute a geelna sungte hong tangtunna teng piaksak inla Topa, amaute geelna bangin a tangtung den ahi thei nangin a mailam hunte ah Topa nangmah in thupha hong pia inla hong makaihsak den tawntung ta in. Bek tham loin ah Topa, tuhun tu laitakin ah hi takah Malaysia gam sungah na pawlpi, hi takah ZAC pawlpi sungah nupi naupai ka om uh hang tampi tak mah Topa, naumel mu in nong musak a, biakinn sungte ah Topa, ap theihnate nong piak manin zong Topa, na tungah lungdam kong ko uh hi. Bek tham loin ah Topa, tuhun hi takah Topa, a min a kong lawh thei uh ahih leh Nu Kim Nu, Nu Cing Lek, Nu Mang Nu, Nu Niang, Nu Ruat Dim, Nu Nem Nu, Nu Khawm Nute Topa, tuhun tu laitakin ah nangmah piaksa thuphate Topa hangin Topa, tu laitakin ah naupai in om in Topa, amaute a kitangsam bangin MC paina bek tham loin Topa, siavuan siamahte ahi zongin ah Topa, cidampih henla, naudo cidampih henla, siavuan siamahte thunuamte tuak uh henla, midikte tuaksak inla, bek tham loin nausuah dong ciangin ah sum le pai kisam bek tham loin kisamte nangawn Topa, nangman ngom na sik inla Topa, a suah thei dong cidamin nau tawh kikhenin, cidam kikhei, ki-at kikhei kul het loin cidam a suak thei ahi nangin Topa, nangman thupha hong piaksak in. Bek tham loin Topa, pawlpi sungah Topa, cina luna tampi tak om in, aw, hun beisa kong ngetnate uh nong sang a Topa, tuni-in ah Topa, hi takah a damin biakinn sung zuan khin zong tampi tak om hi. Hihte khempeuh Topa, nangmah tungah lungdam kong ko masa uh a, hi takah Topa, na pawlpi sungah Topa, hi takah a dam lo om lai a Topa, hihte a min kong lawh theihte sung lakah Topa, Nu Cing Khan Lun ahi zongin ah, Siamah Cing Lo ahi zongin ah, Nu Dim Za Niang, Pi Al Thang Kap Tuang, Pi Mang Nian Cing, Nu Cing Man, Pa Thang Pi, Tang Sang Bawi le nau Nuam Cingte ahi zongin ah Topa, tuhun tu laitakin lum un ngakin om in, zato ah a tungte zong om in, zato lumte zong pawlkhat om hi. Topa, hihte khempeuh in Topa, khatvei thu kong ngetsak kik uh hi. Topa aw, nangmah in a damnate uh zong kibangkim lo khang hi Topa. Amau natna tektek Topa hong lawnsak inla, dam siangtho in maikal ah pawlpi mite tawh kimu in nangmah tungah lungdam ko giat tanote ahi theih nangin ah Topa, nangmah in damna thupha hong piaksak inla, na Kha Siangtho in nong ompih a, biakinn sung maikal teltek a nong tun nangin ah Topa, kong ngen phapha uh hi. Damna teng piaksak ta in. Bek tham loin ah Topa, a thongkia zong pawlkhat ka mu a, pawlkhatte nong suakta khinsak zawh manin ah Topa, na tungah thupha kong lungdam kong ko hi. Topa, hih sungah tun laitakin ah thonginn sungah om ahih leh Lucas nu le pa le Topa, Phuanphiu ahi zongin tu hun tu laitakin thonginn sungah om uh hi. Topa, amaute in suahtakna kisam hi. Amaute in a pualam suahtakna lunggulh uh hi. Topa, hihte khempeuh Topa, nangman hih theih loh khat bek na nei uh a, amau kitangsam man ciat ah ko mihingte in i mangel hih zawhna nei lo hi. Ahi zongin Topa, nangman hih thei hi ci sem thei na hih manin ah Topa, nangmah kong muang ngiat uh hi. Nangma tungah kong ap phapha kik uh hi. Topa, hihte khempeuh Topa, nangmah in a gualzawhnate, suahtaknate hong piaksak ngiat ta in. Bek tham loin Topa, tu hun tu laitakin ka pawlpi sung uah Topa, ka kitangsap uh tampi tak om hi. Aw Topa, vanna zat tuamtuamte bek tham loin Topa, kha lam thanem zong tampi tak om khang hi ung. Ai, tute khempeuh Topa, nangmah in ka kitangsam bek ciangin pawlpi kim, pawlpi malkim hong pia ta in. Bek tham loin Topa, kimakaihna tuamtuamte ah ahi zongin, department tuamtuam bek tham loin mi, siate le upate kikal ahi zong mipite kikal mahmah zong Topa nangmah in thupha hong piaksak inla, aw kilemnate a kipanin a kilem lo hi lo in ah Topa, hihte tawh kilemna makai masuan in ah, a pawlpi mite etteh tak cing le pawlpi makaihna sungah lawm giat in le pawlpi a khangtosak sasem siate le upate le pawlpi mite ka hih theih nang uh zong ka lampi hoih lo ka totkhelhte uh Topa mawhmaina hong pia inla, tua kipanin Topa lam hoih lam man zui in le Topa ka masuan dingte uh mihingte ngelna hi loin nangmah deihna bang ahi zawk nangin ah Topa, nangmah i ngaihsut hoihnate bek tham loin vision hoihna note ahi zongin nong piak nangin zong Topa kong ngen papa uh hi. Topa aw, kimakaih siamnate hong pia inla, nangma phuh pawlpi sungah Topa ki-it kilemna om theih tawntung nangin Topa, hihte zong kong ngen papa uh hi. Lungdam ung ei Topa. Sap sun hunpi sungah Topa hun hong zang in hi. Ka siapa uh Topa, nangman a muk kam zasak giat inla Topa, hih thute ka zak uh tak ciangin ko mipite in zong ka pai lam uh le ka kal lam uh, ka ciah lam uh kibang het lo in ah Topa, phattuamna ngah ngeingei in, aw nuntakna a zang thei ngiat ka hih theih nangun, nangmah in na thupha kim nong buak ngiat ding lunggulh in le sun hunpi sung nong makaih ngiat ding lunggulh in, Honpa Jesu min suang thu kong ngen hi Topa uh sin aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong piang lungnopna. A kicing thungetna hong neisak Elder Pa Lam tungah nakpi takin lungdam mahmah hi. Thungetna sungah kipulak mah bangin ah naupaite zongin, damlote zong, thongkiate zongin ah tulaitakin a omna ciat ah Topa in ah Sabbath ni a buah lungnopna thupha, cidamna thupha, suahtakna thuphate na ngahsak ngiat ta hen. Tu-in ah i hunte a banin ah i zomto ding a, sumpi hanthotna hong neisak dingin ah Sia Thawn Lian Thang hi dingin ah, sumpi don sungin ah lasakna a nei nuam om leh tua hong kiging unla, a om kei leh Pa Mung in ah la khat tawh hong makaih ding in ah, tu-in ah sumpi hanthawn ding Sia Thang Khek a sam hi ni leh. Happy Sabbath. Tuni a diakin ah mate, i lamet et Sia Muang Muang te nupa, Siamah Kim Kimte tawh cidam takin kimu thei i hih manin ah nakpi takin lungdam hang. A diakdiakin Sia Muang Muang bang bel kei bang hampha ka sak mahmah, la la siam in ah, la la phuak thei mate. Tua banah music la siam lai in ah Pasian in talent tampi hong piaksak in ah Zomi Seventh Day Adventist sungah i muan mahmah khat, la lam hi taleh, music lam hi taleh, i muan mahmah khat hi in ah, kei bang angtang mahmah ing amau tawh hun i zat khop khak pen. Hi in ah tua banah tuni in ah, siate upate in ah vaipuak, mate, vaipuak hong piakna tawh kizui in ah ken zong cidam takin ah keimah man hong zang thei ka hih manin ah tua cidamna hong pia Topa tungah lungdam ko masa ing. Cidamna i cih pen beng hoih mahmah khat hi in ah, khatvei khawng i cidam kei le pen kal khat sung i nasep i sum thalawhte hong bei ziau thei mawk in ah, tua ahih manin ah cidamna pen thupi mahmah maw. A dang tampi gen kei ni in ah, sumpi hanthotna pen i nak kigin luat tak ciangin ah i gen lohpi dih khawng kigen kha thei in ah, tua ahih manin ah bulpi lam pan a hong gelkhiat uh, hong gelkhiat uh maw. Sumpi hanthotna tawh kisai tuni in ah a sim in ah hong sim ngiat dih hi. A thulu ah bang om hiam cih leh, bang dingin nungta na hiam cih thulu hi. Sabbath 20, May kha 16, 2026 ni in ah, sumpi hanthotna dih a bul lam pan a hong kipia te simsuk dih hi hang. I calendar-te sep ding bawl ding i geelnate, bank a sum kholnate, i masak dingin i koih thute hong kilangsak hi. I hun zatzia le sum le pai zatziate, leitung a ding bekin nungta maw, Pasian a dingin nungta cih hong kilangsak hi. Hih thu ngaihsun pha in, na ut bangin ci le sa a ding a nungta dingin Khazih in sihna hong thuak hiam? Sep ding bawl ding na geelnate Topa deihna tawh a kituak diam? Topa in hong awi na diam? Nang le kei a dingin thupi i sak mahmahte Topa mai-ah bangmah in a kimang lo na hi thei hi. Cih na phawk hiam? Ahi kei leh ama deihna tawh kituak loin na geel, na geelin na sem kha hiam? Na geelnate sem ding bawl dingin na koih masakte in Topa zia le tong a kilangsak ding hiam? Jesu in eite citak nunna i neih nadingin leitungah mihingin hong piang hi. Amah in na khempeuh piangsakpa ahih mah bangin eite ading a hoih pen a theipa amah bek ahi hi. Nungzui mi tampi in Pasian lampi zuih dingin a hoih pen lampi ahih lam pulak uh hi. Sum le pai, kitenna, cidamna, nuntak khuasaknate, khat le khat kizopna, lungnopna, kicinnate in Topa sung bekah om hi. Topa tungah na nunna buppi za ah za na kipia ngam diam? A kipia ngam mi in lungnopna, khamuanna ngah thei hi. Nang zong Topa adingin nungta in, Jesu in ama nuntakna a hu nuam mi in nuntakna tan ding hi. Ahi zongin keima thu le lungdamna thu adingin a nuntakna a pia mi in a kicing nuntakna a ngah kik ding hi, ci-in Mark a lian 8 a neu 35 ah hong gen hi. Jesu hong sihna tawh kituakin a nungta lo ding, a kituakin nungta lo ding na hiam? Ama gam le dikna zong masa loin nungta ding na hiam? Na zia na tong khempeuh in Topa le ama ukna a kilangsak hiam? Kisittel pha in. Na siamna, na talente in Topa deihna bangin zekin a zang na hiam? Topa in muanna tawh hong kop sum le paite ama gam adingin na zek hiam? Na cihtakna tungah Topa in maipha hong pia henla, tuni-in sawma khat sumpite Topa na apna tungtawnin ama kamciamte hong tangtungsak takpi ta hen. Hih sumpi hanthotna tawh kisai-in ah i zaksa mah bangin ah piakkhiatna tawh kisai-in ah Topa'n eite tungah hong ciam kammalte tuni-in ah mantakin i piak nak leh eite tungah hong tungsak takpi ding ahih manin ah, sumpi ta leh, lungdam kohna ahi zongin ah, Topa tungah citak takin ah pia kim ciat dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Vantung kah lei cih tawh Topa min phatna nei dih ni ei guai. Ngaihsak dih uh. Damsung thupina le nopsakna zongin Satan khut sungah ka om lai-in, beidong nop suahtakna ka zon hang mu zo keng. Suahtakna Jesu si a dong hi, tua in khantawn hinna hong pia a, ka mawhnate hong maisak khin zo, suahtakna la sa ing. Aw vanglian tua sisan in vantung kah lei hong dawhsak zo. Tua sisan hang vanin nei ing, tunkal hai bang ngak lang. Tua sisan hangin a mihing ngei lote a vantung mite hong suaksak a, ta hi ngei lote ta in hong pom, tua hang a bahbah nei ing. Hih leitungah gimna thuakna tengteng zong vantungah hauna thausakna hi. Hih leitungah mang khin zongin vantungah inn nei ing. Aw vanglian tua sisan in vantung kah lei hong dawhsak zo. Tua sisan hang vanin nei ing, tunkal hai bang ngak lang. Sim lei pal lutna ten nisim hong zol hang, tua bang sawl bang hei kik nawn lo dia. Amah ading nungta den ning, sisan in hong lei khin zo. Khemna khemnate tuak lohna mun ah, khemna dipkuatna om lohna ah, puan thupi silh a nga bang leng ding, Topa Jesu in hong ngak hi. Aw vanglian tua sisan in vantung kah lei hong dawhsak zo. Tua sisan hang vanin nei ing, tunkal hai bang ngak lang. Tua sisan hang vanin nei ing, tunkal hai bang ngak lang. Topa in minthanna tansak ta hen. Eden lamin Topa min phatna nei kik ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi in zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Sumpite ap ni. Kong biak uh Topa Pasian, kal khat sung tawntung sepna bawlnate ah gualzawhnate nong pia a, cikmahna ka muh ngei nai lo in Sabbath siangtho nite a zang thei dingin ah cidam ludamnate nong piak manin na tungah lungdam thu kong ko masa ung. Tuni-in ah na biakpiakna sungah Topa kote pumtang guakin hong pai loin, nangmah in nong piak thupha sung panin ka phazat ciat uh sum tawmnote nang adingin ah hong khenkhia hi ung. Hih sumte in ah Topa sawm a khat om ding a sumpi a tuamtuam khutpha mah hi zongin ah Topa lungdam sumpite a tuamtuam om ding hi. Topa nangman thupha hong piaksak in. A kizat a kizengna Topa nangmah gam le lei a dia kizang a, nangmah minthan nading le Topa na gam zai nadia kizangkhia sum le paite a suah theih nadingin nangmah in thupha hong piaksak inla, Topa hong piakhia zo nai lo na tate hong pawlkhat om ding ahih manin tuate zong mailam hunah hong piakkhiat zawh nadingin ah Topa sepna bawlnate ah thupha nong na piaksak in. Hih sumpite nangma deihna bangah siangtho a nong zatsak ngiat ding le nong zekpih ngiat ding lunggulhin ka Topa Jesu min suangin nuk siangtho sungah hong apin thu hong ngen hong sangin a vanglian ka biak Topa Pasian aw. Amen. Okay. Sumpi don sunga phatna la hong saksak Sia Pau Neu tungah zong nakpitakin lungdam mahmah hi. Topa in a tapa a kisap thupha tuamtuamte hong piaksak ngiat ta hen. Tu-in ah tua bek tham lo-in ah sumpi hong donsak Pa Mung Kap ahi zongin ah a lawm tungah zong nakpitakin lungdam ei maw. Hi-in ah kifit mahmah sa ngei sumpi dong tegel maw. Hi-in ah sumpi hanthotna hong neisak le sumpi apna hong neisak Sia Thang Khek tungah zong nakpitakin lungdam. Tu-in ah tuni hun zang ding Sia Muang Muang i Lai Siangtho teelna kong sim ding a, tua kal-in ah khangnote la pawl na kiginsak un la, Lai Siangtho sim khit zawh ciangin ah khangno la pawl a sam hi pah ni maw. Koi ah kimu thei hiam cih leh Mangmuhna a lian 2 a neu 4na ah. Ahi zongin note ka hong mawhsakna khat om a, tua in a masa lai-in kei na hong it bangun tu-in na hong it nawn kei uh hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawn i biak Pasian thupha hong pia ta hen. Tu-in ah khangnote la pawl a sam hi ni leh. Pai ngeingai vua le guai, theihsa khat sa khawm ngeingai ni maw. La pawl hong saksak khangnote tungah nakpi takin lungdam mahmah hi. Tua in ah i hunte banin a zomto ning in ah media ten hehpihna tawh den a PowerPoint Jesu kimangngilh pen na honsak un la maw. Tua in ah hun zang ding Sia Muang khutbetna tawh muak ziahziah nei maw. Hello. Happy Sabbath ci masa ni. A le tuni mihing hi zah tak mate, mihing ka cih ciangin ah, a mihing lo om hangin ah, mi hi zah tak mate, i kaikhawm thei a, Sabbath ni thak khat i nuntakna sungah zangkhawm thei dingin ah ei teng i kituah pen Pasian i hong gelsakna ahih manin ah i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Ina, mihingte in bangzah ta in gel mah ta lehang, Pasian in ah hong thukimpih kei leh a piang thei het lo thu hi in ah, a diakin ah ko khual gamla pan ci se ni in ah hong zinte adingin ah lampi hamsa tampi kinawk in ah, thu tuamtuam zong om thei dinmun hi mah ta leh Topa i kepna tawh hi ciang, no teng tawh kikaikhawm thei a, mel kimu a i om theih pen angtang mahmah le ko nuam mahmah hi ung cih hong theisak masa nuam ing. Ina, a diakin ah ko nupa adingin ci leng, tukum pen kum 26 ka kiten zawh uh. Hi in ah zing ciang pen ka anniversary uh hi dep hi. Hi in ah no tawh ka anniversary uh weekend hong zang thei ka hih manin ah tua pen nuam mahmah le Topa tungah lungdam ko in ah tua khit ciangin ah, ei Adventist te adingin ah a diakin ah, hun thupi pen i ngaihsut pen divine service hi in ah, hih pawlpi kem, Pastor Daniel te zong in ah, Sia Thu Mung te zong in ah, upate in ah deihsakna tak tawh hih hun thupi mahmah, kicinna om het kei ta leh nong khiat man un ah angtang mahmah le lungdam ing cih tua hong pulak nuam masa ing. Hi in ah, tuni ka gen nop pen a thulu Jesu kimangngilh ci hi in ah. Nong theihsa dan mah vua, kei pen musician le, bangci dia la lam tawh nasem zaw khat ka hih manin ah thugen pen tua zah kimuang khol lo ci ni maw. In, ahi zongin ah kong zinkhiat ma un ah bang thu gen ding hi ka hiam cih ngaihsun in ah thu nih thu thum pen ka lungsim sungah hong suak ahi ve. In, hih lai kong tun khit ciangah ka lungsim ka khel theih nawn loh khat om in ah tua pen bang hiam cih leh hih Jesu kimangngilh cih pen, hih bangci dia no kong muh ma pek a maw, no kong muh ma pek a, ka lungsim sungah Pasian in ah hih thu gen in ci-a hong sawl khat hi ding hi cih ka ngaihsutna a omsa maw. In, Sia Thu Mung kiangah zong na na khak ing in ah, ama kiang ka khak leh tua ka gen nop pen tawm khat zong kilamdang pian hi lai maw. In, bangmah zong in ah, kikumsuk ni in ah. Dena Mangmuhna a lian 2 a neu 4, khatvei hehpihna tawh Mangmuhna a lian 2 a neu 4 hong laksak kik sin vua le. In, tua sim kik masa ni in, tua khit ciangin tua pai kik ni maw. Ken a gingin sim ning in ah, no zong na na sim un la. In ah, a kilakna ci in ah, tawm khat New Translation suak in ci in ah, ken bel Old Translation na na zang in ah, Mangmuhna na ci ing maw. In, ahi zongin ah, ahi zongin note ka hong mawhsak khat om a, tua in a masa lai-a kei na hong it bangun tu-in na hong it nawn kei uh hi. Mangmuhna a lian 2 a neu 4 maw. In, hih lai i sim ciangin ah bang na lungsim sung mawng lut ahi a le? Tun, Hehpihna tawh nupa khin teng ci ni. Na khut hong lam pak vo le. A single te off pak ni tuni. Nupa khin a tamzaw ci phial ni maw. In, khang ha mah a tamzaw pen zi le ta nei khit vive mate. Ina, a diakin a nupite, ci ni, kum bangzah hiam na kiten khit ciang pasalte khia, nidanga nong bang ci dia, nong ngekbawl zah in ngekbawl nawn kei teh. Hong a ci nopna vua. Hong tua cih nawn kei teh. Ai kei leh, kiten zawh kum khat kum nih, kiten hong hap bakbak teh, ci kha. Om ka ding hi maw. Hin, tua bel kinei ciat ci mai ni. Ai zong ina, na lawmpate uh ina, ai kei leh na zite uh ina, na kiten cil lai san hong it tektek zaw hiam? Tua na na kisittel di ve ua. No le no na kidong la cin. Ai kei leh nang na zi pen, na kiten cil san na it tektek zaw hiam? Maw. In, nupa pen kimaingap tektek, kimaingap tektek, a sawtna ciang i ki-itna khawng pen peng tektek thei maw maw. In, ai zong ina, bang ci le tua, kiten kum la hong tam semsem, ngaih mel a hoih semsem. Tua la pen a phuak kua lian cian keng ina hi zong phuak siamsa mahmah kai ve. Maw, in, Topa Jesu hong itna zong nupa ki-itna tawh hong tehsuk ina. In hih lai-ah, Jesu ina a pawlpite tunga a khasiatna ci ding hiam? Ai kei leh, tawm, a phunna ci mai ding hiam maw? In tua pen nidanga nong it zah ina hong it nawn kei teh ci e ve maw? In hih pen i kha nuntakna sungah, bang ci dia, kei nuntakna sung mahmah zong, ka ki-ettoh ciangin ah, i kitangsap ci ding hiam, bang ci dia, i tuantualna maw, i tuantualna khat hi ding hi ci-in ah ka ngaihsutna khat hong dawk hi. Ina, a thu tampi pai ma ina, hiah naupang tampi tak a om hi maw, nu le pa, tuni ina, ka thugen nop pen, hih bang ci dia, ko nupa kiten tawh kizui, bang ci dia, innkuan sung thu le Jesu ngitna, tua pen a gawmto nuam kawm hi ina, bangteng kong suahtam thei keng ina. In, ko bang ka kiten cil un ah, bangmah hi vet lo ci ni. In neih le lam zong kinei lo. Pilna siamna zong kinei lo. Kingai in kiteng hi pongmawk e. Kiteng suk ziau. Nu le pate hong buaipih ding na dong a zong kingaihsun lo in ah, koi ci diang kiteng suk ziau ci ni. Blind taka kiteng suk ziau. Ahi zongin ah Pasian in hong tonpihna tawh hamsatna tuamtuam tampi tak phul kha hi mah ta leng, kum 26 dong, a kikalah lunghianna bangmah om het lo in ah Topa in hong gualzawh tohpih in ah, ta thum, tapa khat le tanu nih maw, hong pia in ah, ka tapa bang tun kum 20 a cing hi ta in ah, college kum nihna a zo hi ta. In ah ka tanu a laizang pen mel tun 12, tan 12 a kah hi in ah, a neu pen mel tan 10 tu kum a kah ding hi. Cih dan, in Pasian in hong tonpihna ka et toh ciangin ah, lamdang lua e maw, lamdang lua. In, ahi zong tua lai ka sin thu khat pen bang hiam cih leh, leitungah ci mai ning, hih ci etsuk leng, a baih penpen, hih mi i gen ding a baih penpen thu khat pen bang, naupangte, mi naupangte khawng i muh ciang, a nu le pate khawng cing kei sia, maw, taisak zelzul ahi zong, sikan nei kei sia cih zong. Tua pen i hih ci et ciang a baih mahmah hi ve. In bang na ci se kei hiam cih leh, bawlung suih et le parenting. Parenting pen en ei pau in bang ci mawk dih le? Tate pattah zia maw, tate pattah zia. Tua pen a gen pen baih penpen, a sep pen hamsa penpen hi ci kai ve. In bawlung suih zong mah tawh tun World Cup pai dih maw. In World Cup masa lai khawng zong kei bang zan hak zen a en kei, en kei in a hiang a tua siam kei ta kei khawng ci baih mahmah ve, a pua pan a gen ding maw. A hiang a sunga omte dia hamsa mahmah, a baih het lo. In tua tawh kizui, tua tawh kibang mah parenting mate. In naupangte a neu lai ua i makaih zia a tuam. Hong gol uh cianga i makaih zia pen a tuam khat nei leuleu, tua pen hong picin uh ciangin ah gentehna in 15 hong phak khit uh ciangin ah ahi zongin i vai man ta, amau le amau nungta lel in teh i cih hang na na hi tuan het lo. In parenting khat pen challenge a sensen a na na om to. In hih pen sinna a om bangci dia a man ngei lo sang khat a kikahkah tawh kibangin tua ding. In tua dan mah in ah i Khristian nuntakna pen nidang a Sia Kai Dal, Sia Kai Dal lo, Sia Dal pen Ciamtawngpa, oi ta, Sia Lian Dal, Sia Lian Dal. Sia Lian Dal i sermon khat ka zak ngei pen bang hiam cih leh, tha ka ngah mah, tuni ciang dong ka lungsim sungah a teng den khat pen bang hiam cih leh, i Khristian nuntakna pen thakhat thu a pasan sial nek banga a picing pah hi lo hi ci ei ve. In tua pen thukim mahmah hi. Ahi zongin tua pen a khuan yi lak ding hi lo in ah, Khristian nuntakna pen build up toto ding maw, build up toto ding. In tua pen a na thupi mahmah a na hi hi. In i thu ah lut kik ni in ah, Jesu kimangngilh cih maw. Naupangte no i biakinn sungah kikhawm ding pai in ah, gentehna in tuni bang no theih loh kal in na nute na ciah sim le bang na ci uh tam? He? Na nute in ciahsan sim le bang na ci uh tam? Den ciang kikhop khit ciang na nute kia uh ciah ding e. No kia hi lai om ding. Bang na ci uh dia? No kua kia pai masa pen ding? In Topa Jesu nuntakna i et ciangin ah, i bangci dah ama a neu tung pan a nuntak le a tawp donga mate a sih donga a nuntak pen, hih i Christian life ah i kalsuan zia ding na khempeuh a cipacial a hong na lak na na hi hi. In Luka a lian 2 a neu, Luka a lian 2 a neu 43 en pak leng, tua pawi vengin a ciah kik uh ciangin Jerusalem khua ah naupang Jesu kinusia kha hi. A nu le a pa in a nusiat lam uh thei lo uh hi, ci. Hih lai-ah den a i gen parenting pai kik pak ni. In a nu le pa in ah Jesu a nusiat khak lam uh thei lo, ciahsan uh. A bangci zawzen hi ding hi lo diam mate. Ei Khamtung lam a cik zaw deuhte pau le a bangci zawzen ci de. Mata tate mangngilh lawmlawm a ciahsam ding maw? Tua pen bang hang hi ding? Luka lian 2 a neu 22, hehpihna tawh nong laksak pak uh diam? A neu 22 ah. Tuna naupangte pen na nute nong nusia kha ding ci ni. Tua pen ei pen pawi a pai ci ni maw, ei pen pawi a pai, na nute nong nusia kha leh koi lai a i om tam maw? Tua hun laitaka Jesu i a phak cia ci ni maw, ama i a zuai pen, a gen uh ciang kum 12 gual hi tuak hi, 12 panin ah 14 gual ci ni maw? In hiah Moses thukham sunga a kigelh tawh kizui-in Joseph le Mary kisiansuah ding uh hun hong tung hi. Tua ahih manin Topa tungah naungek a ap dingin Jerusalem ah a paipih uh hi, ci. In hih lai naungek na ci lai in ah, ahi hangin ah Topa Jesu i ama i phak cia pen naungek hi, i tawitawi naungekte na na hi nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh i et ciangin ah a nu le pa in ah nusia thei maw, amah le amah a tai thei, kimawl thei, ahi cia naungek hi nawn lo ci ni maw? Tua khat i ngaihsut ding. In tua lai-ah i et ciangin ah, Hih tangthu i et ciangin ah, i kha nuntakna ah bangci dan ah biakinn pai, ahih kei leh tua pawi a pai uh pen, pawi mawkmawk hi lo e maw maw? Bang pawi a le? Passover pawi ahi ve maw? In tua lai-ah pen bang biakna pawi ahi ve. Biakna pawi hi in ah, a thu omzia pen ni thum khit ciang amau a ciah kik hi in ah, a ni thum sung teng khempeuh pen kithuah zong kithuah kha ding. Ahi zongin ah a ciah kik lam ciang vua phawk nawn lo. Phawk nawn lo in ah, tua pen amau i focus pen biakna piak a paina uh, tua pawipi a paina uh, biakna piakna uh, a thu taktak pen bang hi mawk hiam, tua pen na na mangngilh kha uh hi. In, i Khristian nuntakna sungah tua i mangngilh hun pen nak tam lua mahmah ahi zia maw? In ah, Jesu pen Joseph le Mary in ah, Jesu pen amau tawh a kizuizui mah sa kha. Maw, sa kha ci ni, amau tawh a kizuizui mah sa uh hi ci. In, hih pen i nuntakna sungah lauhuai mahmah ahi zia. Bang hang hiam cih leh, kingei na seh cih khat om veve mate. Kingei na seh. In, i program paiziate, gentehna ei Adventist-te diakdiak bang pen ngeina a zui, i biakpiak dan, na Sabbath school pai in tua khit ciangin tua la sa in tua khit ciangin ngeina a zui pawlpi i ve. Maw, in, i pawlpi paizia a gensia nuam hi lo in ah, i focus pen khat veivei i bangci dia i mangngilh theih zia. Maw, in tua i biakpiakna pen, hih lai a point na ka na koihna, biakinn pongman pai den, kikhawm den ing. Ai Pasian tawh kinai gawp lel ing e ci, ei le ei pen bangci dia confidence nei kisa. Tua kana i hih ding zawk pen, tua kana i hih ding pen omsa nawn lo. Mate, omsa nawn lo. In, gentehna in, a diakin a tavuan neite ci ni, biakinn sungah tavuan neite, i tavuan pen en i hih theih za ci sa in a, tua khempeuh pen hoih ta e ci in, i tavuan man khit ciangin en ei le ei ki-ap ding pen phawk nawn lo. In, tavuan peng kisa, ciah ziau. Tua khit ciangin ah ministry ah zong kihel, in na khempeuh lemlel, in tua pen gospel khong pai zelzel, ministry khong pai zelzel, tua pen ei pen bangci dia kingei na seh, kisek, maw. In tua khit ciangin ah, lasaknate ahi zongin ah Christian late tampi tak en, i phone sung khong la Christian late bek mah hong den, hong den in, ahi zongin ah Pasian tawh i ki-apna taktak pen om lian lo. In, hihte ka gen ciangin ah bang, ei no sungah om hi nuteh cih a gen nuam hi zaw lo in ah, kei nuntakna sung mahmah ka phulkhakte hong gen to hi. In ah hih lai-ah dotna thupi ah bang hiam cih leh, tua khempeuh i hih kawmin Jesu i it a i ngai taktak hiam? Maw? Jesu i it a i ngai taktak hiam? I mangngilh kha hiam? I it masak Jesu pen i mangngilh kha hiam? Maw, tua teng khempeuh pen en hi in ah, en pen tua teng khempeuh i hih ciangin i tavuan khat ci kisa in, tua pen Pasian tawh i kizopna kisa kha e. In tua khat maw, a khit ciang a nihna paisuk ni ei. Jesu biakinn sungah kimu ci. Ok, hih lai-ah Luka lian 2 a neu 46 ah en leng, a ciah zawh uh ni thum ni ciangin ah biakinn sungah amah mu uh a, siate lakah tu-in thugen ngai uh in, thugen uh ngai-in thu dong, thu zong dong zelin a om a mu uh hi, ci. In, dena i gensa mah bangin ah Topa Jesu i, ama i kum pen tua hun lai in ah kum 10 gual ci ziau ni maw, kum 10 hoih gual hi in ah, tua pen biakinn sungah tu in ah Lai Siangtho sim in ah siate tawh thu kikum in ah om hi, ci. Tua pen lamdang i sa hia guai. Naupang khat a nu le pa dena parenting en pak ni, a nu le pa in a mangngilh pen mawhsak i ve maw. Ahi hangin hih i pai kik ciangin ah Jesu tua naupang khat pen siate tawh tukhawm a Lai Siangtho kikum khawm thei dingin ah a om theihna pen a parenting uh pen khial het lo ahi zia kimu kik thei hi maw. A nu maw, a pa maw ci ni. A diakin ah nute i thupit zia. Tua naupang no khat in ah, kum 10 gual naupang no khat in a lawmte tawh kimawlmawl a om het lo in ah, biakinn sungah siate tawh thu kikum, Pasian thu kikum a om ahi zia tua pen kimu thei hi. In tua pen i et ciangin dena parenting ah etteh tak ahi zia mate. In thupi mahmah sa ing maw. In ei nu le pate zong khat veivei, ko experience pan gen nung in ah, ko pen sang sia kaih ciang ua zingsang thawh a kipan in ah sang kipai sun, sun langteng sang ah na kisem. In i ciah ciah kitawl mahmah. In tua i kitawl ciangin naupangte khawng in ah thu hong dot ciangin hong dong dong kei vo cin, tawmvei lum nuam ing ei khawng ci bang ci kinawl khin thei ve. In tua khit ciangin ah, hih Lai Siangtho lamah i makaih ding pen khat veivei kituan tual mahmah thei. In Topa Jesu i nu le pa ka et ciangin ah hih dinmun ah pen, bangci dia a parenting uh pen naupang a kep zia uh mate, a tate a makaih zia uh pen nak hoih si e mate, zo si uh e cih pen kimu thei hi. In nu le pa hi lai ding ten zong, in ko pawlkhat bel nu le pa hi khin in ah, tate zong gol khin in ka makaih siam zah ding uh pen a gol khit ciang ua tel kik panpan e. In tua lai na tua cih zaw leng maw cih khawng mate. Ahi zongin ah a kisin to tektek hi in ah. In hih lai ah, Jesu i Lai Siangtho kikup zia, amah pen a kimansuah hangin ah mun dang ah na om loin biakinn sungah kimu mate, biakinn sungah kimu. Tua pen thupi mahmah hi. In i tate pen biakinn sung mah nuam a sak ding uh le biakinn sungah a kibual thei ding tua thupi hi maw. In ah, gen khin nang in ah hihte biakinn sungah Jesu pen a mu ciang bangci thu na ngai mate. Tua khit ciangin ah thu na gen, a pa na sepsem mate. In ah amah a sak, nang koi a om na hia, kong zongzong hi mah ci ciangin ah, kei pen ka pa i business ah a om hing ci se ve maw. In tua khit ciangin ah a thumna ah paisuk ni in ah, pawlpi pen buai mahmah napi in a hawmpi kihi thei. A hawmpi ka ci ciangin ah, a mipi om lo cihna hi lo in ah, nisim ah, kalsial ah i buaina pen routine khat hi ziau in ah, kalsial ah i biakinn paina pen khantohna le lawpthakna lah kinei tuan lo, ciah zel, pai zel, pai zel maw. Tua pen siate bek hi lo in ah, ei mipite in ah biakinn ah i pai ciangin ah mate, bang lunggulh a pai hiam maw, bang lunggulh a pai hiam, khantoh zawk nading mate. I dena i gensa mah bangin ah Khristian hihna pen ni khat khit ni khat, kum khat khit kum khat pen a picing to tektek ding, a behlap to tektek ding i manin ah, tua pen ei mahmah mate i lungsim kihatsak in ah, kisawl in ah i hanciam ding ahi hi. In a tamzaw in ah ei Adventist te ci ding a diak in ah, i Adventist lo kha na om leh hong theisiam un la. A diak in ah Sabbath ni ah nasep sang in ah sep loh a khawl a khasum san loh a teelzaw hon khat om ding nei uh a, a tamzaw om ding ci ni maw. Ahi zongin ah mi gam mi lei i om ciangin ah a kipelh theih loh hun zong om ding. Ahi zongin ah a hih theih nak leh Sabbath ni kipel a, Pasian biak a pai ding pen a ki-ut zaw tek ahi ve mate. In tua lai-ah i et ciangin ah, bang masak zaw hiam mate. Pasian i it zia pen koici dan in ah i nuntakna i hih theih zahzah in lak i hiam. In i first love mate, Pasian i it masak Jesu pen bangci dan in masak thei zaw ding hiam cih pen i hanciam mahmah ding, tua pen hanthawn nuam ing. Hiah Ephesus pawlpi in ah amau i gamtat zia ci ni maw, Ephesus pawlpi i nasep zia. Hih lai-ah works ci-in ah nasep tuamtuam, pawlpi tawh kisai nasep tuamtuam pen hau taka hau uh hi ve. In tua khit ciangin ah thatang tawh kipiakkhiatna pen nasia lua uh maw? Nasia lua uh. Lungduaina zong nei ngiat. In tua khit ciangin ah doctrine kician zong nei. Ahi zongin ah Pasian in ah bang na ci? Ahi zongin ah khat kong gen ding om lai hi. Nong it masakna pen taisan teh ci ahi ve. In Ephesus pawlpi dan i et ciangin ah pawlpi gina mahmah, kician mahmah ahi ve. A lawp mahmah pawlpi a kilang pawlpi khat ahi ve. Ahi zongin Pasian in ah kei nong it masakna pen khahsuah teh ci mawk. In ei nuntakna sung zong tua dan i om kha hiam maw? In ka tate kiang bang ci ka hiam cih leh, na nuntakna uah bang nasep, bang nasep ahi zongin ah, nasem a zong phamawhsak ing. Ahi zongin ah Jesu pen na khahsuah loh ding uh tua deih ing ci ka hi ve. In kei zong hat zo het lo, ahi zongin ah, na khempeuh sangin ah Jesu i masak zawk ding le i it zawk ding maw? Tua khit ciangin ah a dang ka gen khat bang hiam cih leh ka tate tungah hun bawlsia ka gen pen vantung lunggulhna na nei uh hiam? Khat veivei kei zong hat het lo napi in en zel in ah, hih naupangten vantung zong lunggulh tuak kei maw ci ka ngaihsun zel e. Maw, bang hang hiam cih leh tuhun ciangin ah distraction ci-in ah hih, i focus khat pen i tun loh nadinga i kim le pam ah hong nawngkaisak tam lua e, phone te zongin a tuamtuam leitung i nopsak theihtheih nadinga maw, leitung i nopsak theihtheih nadinga a piang pen tampi tak om. Hun nunung ciangin ah, hih device te zanga bangci dia Satan i zetna pen ei naupangte gen kei ni, uliante mahmah zong i phone te khah zo nawn lo, i om hun pen tampi tak mai ve. In tua in ah i Lai Siangtho sim ding ahi zongin ah, Pasian thu i lungngaih hun ding ahi zongin ah tampi tak pen i hun hong la hi maw. In nidang in ah, sikha hopihna cih i Pastor Lian Pau te pawl i hong gengen mate, ko neu lai pawl a sikha hopihna hong lang ding hi cihte, tuate pen tun om ta hi ve, na theihna maw? Tua pen a mun a kipai hi nawn lo. Phone sungah, phone sungah om ta. AI zanga om ta hi ve. Tun AI in a bang thu hiam cih leh, a sisa na nu na pate man khat tua device zanga koih ziau ding. Koih ziau ding, tua pen thu na dotdot teng dong thei. Hong dawng ding uh. Tua om ta hi ve. Mi tampi takin hih ding. A hih zong om ding, bang hang hiam cih leh a hih om khin ahih mana tua AI in a bawl ahi ve. In, hihte pen i et ciangin ah, vantung i lunggulhna a kiam theih nadinga na khempeuh mate Satan in ah zanga hong hih to na nei hi. In, tua US a ei mi, la siam, la phuak siam koi pak a le, a min la ka bang hi. Leitung lunggulhna a kiam semsem theih nang cih la khat phuak le om ne. San Boih na. In, thupi sa mahmah hi tua la maw. In, mihing i hih ciangin leitung lunggulhna bel om den e maw. Ahi hanga vantung i lunggulhna a kiam semsem nading nate pen a hih theih leh i leitung nate, i lunggulhnate pen a kiam theihtheih nading i hanciam kul e. In, tua, Sianpi mai na, Sianpi lo. Sumbawlna Gracian i laibu at sungah ka sim ah bang hiam cih leh, aman bang gen hiam cih leh, hauh nading tawh kisai a genna khat ah, na hauh loh theihtheih nading khat, bangci na hauh loh theihtheih nading lampite ngaihsun masa in cih khat gen se ve. In, mihing i hihna sungah, i Khristian nuntakna sungah zong bangci dia, ei le ei i kikhaih det kul e maw. Tun gentehna-in biakinn i pai ding i lawp lohnate atkhia ding e, bang tengah lawp lo. I lawpnate i at ma, i lawp lohna teng at ding. Ahih kei leh, Khristian i hihna i hat loh theihtheih nading nate atkhia leng, tua ahih leh i hat theih nading nate pen kitel ahi ve. In tua dan ma i focus pen tun hun nunung la ta ih ciangin ah Topa Jesu hong paina pen, hong pai ding pen a lamen nawn lo ih khak ni. Tua pen kei lungsim sung khat ka hat het lo hangin ah vei mahmah kai ve. In gentehna i pawlpi khawng nuamsa lel, nuamsa lel in ah, Topa Jesu hong pai nawn dah lel in ah nuam peuhmah lel hi lai a i cih khak ding zong lauhuai e maw. In khat veivei pawlpi ahi zongin ah, siate ahi zongin ah, nasepna ci ni, in mission khawng pai ding ahih kei leh gospel khawng pai ding, lasiam hon khat zong, musician hon khat zong, sound system zong hoih pian. Kimuang mahmah lel hang e ci a kipai e. Ahi zongin ah kha khat zong man lo cih om thei maw. In leitungah ei le ei kimuanna, overconfidence kinei thei. In tuate pen in ah vantung lunggulhna pen hong bangci te, hong dal thei le hong tuantualsak thei ahi zia maw. In ah tam nawn kei in ah Jesu pen pawlpi laizangah a om kul hi ci. In Colossians a lian 1 a neu 18 ah, na khempeuh ah amah a lian pen ahih theih nadingin amah pen pawlpi ahi. Ama pumpi lutang hi a, pawlpi nuntakna a kipatna ahi. Kipatna hi a, sihna panin a kithokiksak tapa ci ahi hi. Mate, in pawlpi in ah i focus pen bang hiam? In mihing hi zahta pen siate a dingin ah a tavuan uh pen nak let sia maw cih ngaihsun kai ve. In kha lam a tavuan khat ci ni. Tua khit ciangin ah a leitung mahmah a zong in hih i pawlpi makaite i tavuan let zia mate, tun naupang pen 30 val bang om ding a om kai ve maw. In hih teng i khantoh zia pen bangci dan a khangto ding maw, a leitung pilna uh hi ta leh kha thu tawh kizui a nuntak zia uh bangci dan in nu le pa le siate in ah tavuan lian mahmah nei i hih zia mate. In khat veivei leitungah i picin nop luat manin ah kha thu pen kinawl khin kha den hi. Gentehna in i tate pen sang hoih pen a kahsak nuam. Tua sang hoih pen ah leitungah ei sangah successful zaw ding, picing zaw ding i deih manin ah sang hoih zawte a kikha in ah, a sawtna ciangin ah tua sang hoihte in ah kha nuntakna ding na na pia lo ahih manin ah kitaisuah maw, kitaisuah zel hi. Tuate khawng pen i khaikhin a i hih ding pen thupi mahmah in ah, a diakin ah tuni a ka gen nop pen bang hiam cih leh, nihveina hong pai ding Topa Jesu pen i focus, i khelhkhak ding maw. Leitungah i picin nop luat manin ah tuate i khelhkhak ding pen patau mahmah hing cih hong theisak nuam ing. In pawlpi bangin kiphut hiam, hih pen i theihsa vive hi. In Jesu Pasian bia ding, mate Jesu bia ding, Jesu thu tangko ding, in thu pen laimal khial kha in ah Jesu khekhap zui ding, in ah Jesu Khrist minthangsak ding, mate i nuntakna ah, ka sangkahpihte nidang a undergraduate ka kah lai in ah hih Muslimte khat tawh kahkhawm kai ve. Biakinn pai ding zawn zel in, amah hostel a om, kei zong hostel a om, biakinn pai ding zawn zel in ah nih vei thum vei khawng pai e. Ahi hang a tua semester pen bang tuak kha hiam cih leh, administration te khat tawh na na kisia cia ding hiam, amah i deih na hihsak pak lo uh, na thudon lo uh ci ni. Khat veivei pen siate in zong sangnaupangte pen kiphil gawp thei in ah, a man laitak laitak khawng na khat le hong pai kei un ci tai gawp mang thei e. In tua pen na khasia mahmah dan ahi ve. In na khasia mahmah dan hi in ah, tua leh no, tutung nong kikhawm dia ka ci leh, kikhawm nawn kei ning ci. Bang cia ka ci leh, in Christian pen hih tua kei theih dan ahih leh Christian ut nawn keng ci e. In ka lungsim sung khat ah bang dawk hiam cih leh, aw, i sang i dinmun pen, i sang i dinna pen Pasian thu tangko ding, i nuntak zia in ah Jesu i hoihna lak ding hi mah ta leh, hih sangnaupang khat tungah zong lak zo lo mawk hi ve maw cih ka lungsim sungah hong suak e. In tua bek hi lo in ah, ei nuntakna sung mahmah zong mate, bangci dan in ah mite in hong et ciangin ah Jesu a mu diam mate, tua la a om mah bangin ah i nuntakna sungah Jesu a kidawkna khat le nih bek i om kha hiam? Mate, in tuate i tuni-in i kisittel ding, tua kihanthawn nuam hang. Jesu kiang zuan kikin, Jesu kiang zuan kikin amah zong ni ci. In hiah Jeremiah sungah, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi ci. In Jesu i zonna ah biakinn pai ziau tawh a kimu ding dan na hih tuak kei. Bangci e le hiah, na lungsim khempeuh uh tawh ci. I lungsim khempeuh tawh. A nawngkai khat pen bang hiam cih leh, na pen en i deih mahmah, i thuak mahmah ciang bek a i lungsim khempeuh zang e maw? I senpi ci lungsim khempeuh kizang ngei lo. In tua pen nawngkai mahmah e ve. In, gentehna hamsatna lianpi khawng i tuah ciangah i lungsim khempeuh tawh Pasian kiang thu ngen. I senpi ciangah ngen nawn lo leuleu e. In tua pen kituan tual baih lua e. Maw, i nuntakna sung kituan tual baih lua. Naupangte in zong cimtak thuai kik phial kha in cin ah. In sawt nawn ken a, point khat bek om lai maw? Tangval mahmah uh ci. In, nidang ciang no zong pawlpi makai ding vive na hi ua, pastor sem ding cih khang maw? In, hih lai-ah i et ciangin ah, i Khristian nuntakna sungah i Kha Siangtho khawng ahih kei leh i khantoh zawk nading, Pasian tawh i kinaih zawk nadingin ah i lungsim khempeuh tawh thu i ngen ngei hiam cih maw? Tua pen deihtakin kisittel pan hi. Tua i lungsim khempeuh tawh Pasian i zon masiah pen biakinn ah pai den ding. Membership pongman hi ziau ding e. Tua pen kum 10 sung pen sawt het lo hi. Membership pongman kum 10 i hih ding pen baih mahmah. Ahi hang Khristian diktak le Pasian tawh a kizom taktak kha nih kha thum sung i hih theih ding pen hamsa mahmah hi. I ki-ap ngiat a hih ding maw? In, ko bang zong hun khat lai-ah hamsatna lianpi khat tuak in ah, ka nupa ua bel tua hun sung teng bel thunget hak kisa. Zingsang ngen, sun nasep hun ciah khia ciang ka nih ua lupna pai khuk din thu ngen. Tua dan a hih ngekngek. In, i kha lam zong hat zaw deuh ahi ve tua hun lai. Ahi hang a, vaibuai khawng hong ven khit ciang a, tawmkhat kithadah pian leuleu cih dan, thakhat thu a bang ciak kituan tual kha leuleu cih khawng ka ngaihsut ciangin ah, ei mahmah in ah lunggulhna i neih theih ding le i hanciam ding nak thupi si e maw ci-in ah ngaihsun ing. In, i upmawh bang het lo ding in ah, Topa Jesu nih vei nang pai ciangin ah a kikhawmkhawm teng pai lel in zia cih hong hi het lo ding hi. In, ngaihsun taktak leng maw, hun sia pen hong tung nai lo, hong tung nai lo. Hun sia hong tung nai vet lo. In, nung kha nih lai khawng in ah, Africa gam khawng ah Khristiante pen a kithat ngekngek ahi ve maw? Ahi hang ei tua bang thahna khawng thuak nai lo hi ve. Biakinn pai kei un ci-a hih nuai khawng hong kingak nai lo hi ve. Ei pen i ut le pai, i ut kei le pai lo. In khat veivei bang guahzuk ni cia pai dah ni e kici cia. In, tuate khawng i ngaihsut ciangin ah, tua a hun nuam mahmah, tua zah in ah tuan tual leng, hun hamsa sungah bang cih nawn ding mate. In, nih veina Topa Jesu hong pai kik ding pen, a lamen nawn lo i hih khak leng tua pen lau penpen ing e. In, kei i nuntakna mahmah zong, ka hanciam le, ka tate adingin ah thu ka nget det. In, Pasian itna ngaihna, Jesu itna ngaihna i neih theih ding. Bangci bangin ah kilehkik thei ding maw? In, hih lai-ah, mawh kisikna i neih masiah pen Pasian tawh kipawl theihna om lo ahih zia pen i theihsa hi. Tua khit ciangin ah, lungsim takpi tawh thungetna kisam maw? Tua khit ciangin ah Pasian thupiak zuihna, Pasian thupiak zuihna. Tua khit ciangin ah, kiniamkhiatna ci ni. In, biakpiakna a taktak ah cihtakna maw? In, ciahkikna. In, biakpiakna i cih bang hiam? Biakpiakna i cih bang hiam? In, Tommy Walker in ah a la phuahna khat bang ci hiam cih leh, ka nuntakna pen biakpiakna hong hisak in ci. I nuntakna pen biakpiakna i thei ding thupi e maw? In bangci dan a i nuntakna pen Pasian tungah biakpiakna hi thei ding. Gentehna in i sumbawlna ahi zongin ah, i kampaunate ahi zongin mate. In a diakin ah mihingte pen Pasian in ah vangliatna hong piak a thupi penpen bang hiam cih leh kampauna hi. In i kammalte i zatnate ah mate, zangkhai zat het lo a mate Pasian minthanna in i zat theih ding cihte ahi zongin ah, hihte pen khat veivei hong remind a om kei leh, i kiphawk kha lo thei e. In tuni pen kei no a dingin ah alarm dan na suak ni in ah reminder dan maw. I kampaunate ah nisim i kampaunate ah bangci dan a, kampau khong thang zat ziauziau, ahih kei leh mawk zat ziauziau, a kul lopi khong pau ziau, ahih kei leh, mi khat in i kampauna zak ciangin ah na na thanem thei maw, ahih kei leh tha ngah thei maw cihte mate. Tuate i hanciam ding. In a dihkah bang hiam cih leh hih khangno, hih naupang tiltelte in ah vantung lunggulhna a neih theih ding uh, tua pen nu le pate i tavuan hi. Nu le pate bek hi lo, siate zongin ah a senior zawte in i tavuan hi. Maw, vantung lunggulhna i neih kei leh pen biakinn i paipaina zong khiatna om lo. Mate, in ah, hong nusia Pastor Thenga i kammal khat pen ka phawk det khat bang hiam cih leh, Jesu, vantung na tunna pen a hang dang om lo ding a, Jesu hang bek ahih kul hi ci. Jesu na itna hang bek ahih kul hi ci. Tun ei vantung tung kidong ni ci leng, nang bang hang vantung tung nuam ci leng, a diakin ei Kawlgam mite bang hi leh gal om lo kici kha ding maw, gal om lo. Ahih kei leh pawlkhat bang, i le ngaihte hong nusia khin nam leh, ka nu ka pa tawh kimu nuam, ahi zongin ka sanggamte tawh kimu nuam kici kha ding ahi ve. Ahih kei leh a dam lote ahi zongin tua lai natna satna om nawn lo ding kici ding ahi ve. Tuate pen a vekpi a man hi. Ahi zongin ah tuate sangin a thupi zaw bang hiam cih leh, Jesu it a vantung tung, va Jesu mu nuam, ha, Jesu itna ngaihna i neih man a vantung a tung nuam i hih ding a thupi hi. Tua hi kei leh pen vantung zong i tun hang cimtak pah ding ve maw. In kum tul kum then i man khop thei ding mate, Topa Jesu i it ngiat ding, Jesu i it ngiat ding. Tua hanga laphuak siampa in bang ci hiam cih leh, Jesu tang nuam zaw ing, na khempeuh sang, kham le ngun sang, leitung bup sangin ah ci. In, ei Adventist labu sung khat, tua church hymnal sungah, Give Me Jesus cih khat om ahi ve. In ei lai in a kihawh, a kiletna hiam thei keng in ah, zingsang ka thawh ciangin ah Jesu hong pia in. Nitak ka lup ding ciangin ah Jesu hong pia in. Oh. In the morning when I rise, give me Jesus. Tua khit ciangin ah, ka sih ciangin ah Jesu hong pia in, ci. Nak thupi lua mate. Jesu i neih theih ding. Tua Jesu pen itna ngaihna i neih theih nadingin ah i kisin kul. Naupangten a neih theih nading nu le paten i gengen kul. Tua vantung i hoihna le Topa Jesu i hoihna pen naupangte tungah khaici bang i tuh ding, i gen ding, tua pen i tavuan hi. In tuni in ah, kong gensa mah bangin ah, thu gen pen siam khol lo, hong kipelh zialzul kha in cin. Ahi zong i deihna a thupi pen a bang hiam cih leh, na khempeuh leitungah i hih pen, i nuntak nadinga, leitung i nuntak nading, i sep le bawl pen, mi khat ciat in ah tavuan kinei ciat ahi ve maw. Tua pen i hih ding a thupi pen hi. In, leitungah Pasian in ah mihing khat ciat hong piak a thupi mahmah pen bang hiam cih leh, responsibility hi. Mihing khat i hat bangci dia a khantoh zia pen bang tawh kitehkak hiam cih leh, ama i tunga kipia tavuan a zahtak hiam, zahtak lo hiam. Tua pen, tua tawh kizui in mihing khat i hanciamna le a khantoh zia pen kilamdang hi. In, ei Pasian a um mite, mate, a diakin ah tuni in ah kong address nop in ah, nu le pate, siate, tuate in ah i tavuan pen bang hiam? I tavuan hong kipia pen, hih khangnote i makaih ding, a diakin ah pawlpi sungah i leh khangnote pen Jesu itna i neih theisak ding. Tua khit ciangin ah nu le pate adingin hi leh, mate, i tate pen Jesu khephung i tun zo ding hiam? Tua pen thupi sa mahmah ing. In ko nupa zong, kikum zel in ah, i tate bangci-in ah hatsak zaw ding, khat veivei hong gol ciang a, ana kici thei nawn lo ve. In, biakinn pai nuam keng a cih viuveu hun khawng om thei e. In, nuak biubiau pai lo ding ci ziau. Tua dan zong om thei e. In, tua hun khawng ciang ka lungsim sungah bang suak hiam cih leh, ui, bangci dan in ah i tate en Jesu khe phung tunpih zo ding. Tua pen ei hanciam zawh thu zong na hi het kei. Ahi zongin ah ei lam pan ei hih ding pen, aw, bangzah in ah thupi hiam mate. In, nih veina hong pai nading pen bangzah in thupi hiam, ei Khristian nuntakna. Tua pen i focus pen i khelh khak loh ding mate. Biakinn i pai ciangin zong Jesu i mangngilh loh ding. I ciah ciangin Jesu i mangngilh loh ding mate. Dena i gen mah bangin Topa Jesu i nu le pate in ah a tapa uh na na mangngilh kha zong kik. In, biakinn i ciah ciangin zong Jesu mah tawh a ciah ding. I pai lamin zong Jesu mah tawh ton ding. I ciah lam ciangin zong Jesu mah tawh ton ding. Tua khit ciangin ah dena i gensa mate, i it masak ahi mate. Na khempeuh sangin i it masak zawk ahi. Seven Day i hihna bang hang, kei bang bel nu le pate Seven Day i mana Seven Day to. A yang tu in ah kipicing to ahih ciang a, bang hangin pawl nop ci zawzaw khawng zuan lo hiam? A thu om ahi maw? In tuate pen Jesu i it man ahihna mate. In, Khristian hi kei leng zong a senpi hun tam mahmah ding. I sipuai zonna khawngah mate. Tuate pen i hih lohna bang hang, Jesu i it man ahi hi. Maw, tuate i khahsuah loh ding. Tua pen tuni in ah kihanthawn hi ni in ah i gen sunsun thu hoihte Topa'n thupha hong piaksak hen la, genkhelh khak a om leh Jesu min tawh maisak un ci ngen nuam ing, lungdam. Nakpi takin lungdam mahmah hi. Thu hoih thu manpha hong hawmsawn siapa Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi na, tuni a hong gen thute pen a diakdiak ei pawl a dingin ah kituak mahmah mare in, thei khol liang a hong gen hiam ciang ngaihsun kai ve. Kei mahmah a ding ka cihna maw, bang hang hiam cih leh i kikhop khawng pen ngeina dan khat a kikhawm thei. Sabbath ni hong tung ahih ciang a kikhawm, a kikhop pongman in ing ci a kingaihsunsun in, ahi zongin ah Pasian tawh kizopna taktak pen Sabbath ni i neih kei leh pen tua pen a lauhuai mahmah ding. Tuni ama gen dan mah in ah khatvei hong remind kik ahih manin ah, kei mimal a ding ngiat in ah zong manpha sa mahmah ing maw. In ka lungsim zong hong om vat khat pen bang hiam cih leh sian nuam in ah gospel pai pai phatna la sasa ama lasakte tungtawn min tha ngah lo om zihziah in ah, ahi zongin ah tua pan amah tawmvei tawlnga bang gen hiam cih leh bang hang tawlnga na hi a, Pasian tua zang zang a ci ngaihsun dong kai ve. Bang gen hiam cih leh gospel ka paipai in la ka sasa in Pasian, siate nung ka zuizui in ah Pasian tawh ka kizom man nawn kei hong ci e. Tua nga amah tawmvei kha nih kha thum sung pen kibu vet in ah Pasian tawh kizopna nei. Tua in pen ka lungsim zong puak vat in ah, dena Sia Mawng Ing thugen tawh zong kituak lo maw. Kikhawm khawm, kikhawm khawm, kikhawm khawm, biakinn ah a kisam teng hi, ei le ei pen a kipia mahmah dan kingaihsun ahi zongin ah Pasian tawh i kizop taktak kei leh nakpi takin lauhuai cih tuni a thakin ah hong remind ahih manin ah, pawlpi mi a dangten zong ei a ding ciat in ah la thei dingin ah hong lamen ing ei maw. Hin khatvei ciangin ah a mai a siaten thu gengen in ah, tua thugen lian oi hua nun ah ngai le hoih sam in ci, i ci hun khawng om dei maw. In ah ei a ding takin ah la ni cih tawh hong gen nuam ing ei. Lungdam mahmah ei. Tu in ah thuzaksakna tawm khat hong nei ning maw. In tua mah in ah i tawpna la dingin ah Tedim labu 306 un la, tua khit zawh ciangin ah hun zawh lungdam kohna hong neihsak dingin ah Sia Mawng mah amah a cial hi ni in ah, tun mai hun geelna tawm hong sak ning maw. Mai kal ah Divine Service ah chairman hong sepsak dingin ah Sia Cin Suan Sang, Cing hi lo maw le. Cing Suan Sang. Tua khit zawh ciangin ah lamakai pen Pa Do Lun Mung, Pa Mung mah hi ding hi. Khukdin thungetna hong neihsak dingin ah Pastor Daniel Mung, sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Pa Mung Kap Thang, sermon pen Sia Lian Tawng hi ding hi. In ah tunipi phaltak a i piakkhiat i sumpite pen Sabbath School hun sungah 287 kingah in ah, Divine Service sungah 435 kingah hi. Sawm a khat pen 600 le 6,000 le ka cihna hi, 6,154 le pia 80 hi-in ah, lungdam sumpi pen 100 hi-in ah, pawl lutna pen RM 400 a kigawm in ah, 7,016 le pia 80 cih dan in ah kinga hi. Hi-in tunipi hih dan in ah biakinn a etlawm mahmah dingah hong zepsak Siamah Zong Nek tungah zong nakpi takin lungdam mahmah a, amah biakinn, Pasian biakinn a zep mah bangin ah Pasian in a tanu a nuntakna hong zepsak ngiat ta hen. Bek tham lo in ah hih tutphahte pen mit le tawh phekcia hong kigual hi lo in ah, mate, a kisual teng a kinawt sitset, a kigual sitset ahih manin ah, hong golhsak, sual hong nawtsak khangnote tungah zong lungdam mahmah in, khangnote i cih ciangin ah kua teng hiam aw, hehpihna tawh ken zong tuzing phawk lo e, tho lo in ah, ka thawh ciangah tutphah teng na kigual khin. Tutphah gual teng, tua ciang mop taih teng hong ding ve vua le, kua teng nei vua le. Ding pak vo, ding. Tutphah gual teng. Khut na beng ziahziah vo. Ka lai sai. Tua teng hei guai. Pawlpi, i biakinn mop taih a maw mun phiat in ah, tutphah hong gualsak teng maw nakpi takin lungdam ei. Biakinn sungah Jesu in ah, mate, thu ngai a, thu kikum a om dan mah in ah, tun Jesu gualgual na hi ta ve ua. Biakinn sungah thu ngai, no pen Jesu sangah kal khat manlang zaw pian lai na ve ua, tutphah gual lai na hi ciang ua maw. Nakpi takin thupi, nu le pate zong nakpi takin kipahhuai mahmah ei mate. Lungdam mahmah ei le tu in ah lamakaite sam ni in ah i hunte pan pai to ni. I din lamin Topa min phatna nei khawm hi ni. Hong it zaw ning Topa. Hong it zaw ning Topa, hong it zaw ning. Khukdinna kong thumna nang hong ngai ding. Hih bang hi kong thumna, Khazih hong it zaw ning, hong it zaw ning. Hong it zaw ning. Nidang leitung nopna ka lunggulh pen, tu-in kong deih nangmah a hoih pha pen. Tu-in kong deih nangmah, Khazih hong it zaw ning, hong it zaw ning, hong it zaw ning. Dahna natna thuak hang phamawh sa lo, nangmah sawltakte bang la ka sa zo. Ka sa khawm amau bang, Khazih hong it zaw ning, hong it zaw ning, hong it zaw ning. Ka sih laitakin ah nang kong phat ding, ka hu tawpna in ah ka vaikhak ding. Ka nget lailai hi mah, Khazih hong it zaw ning, hong it zaw ning, hong it zaw ning. Thungetna nei ni. Itna sang pen tawh hong it a nungta tawntung kong biak uh Pa Pasian aw, Topa, Ka kipat cil panin ah kong thungetnate uh Topa nangman nong dawng a, ka hunte uh Topa hih hun masate nangma thu sungah nopsakna ngahkhawm thei in ah Topa nangman thupha nong piak man na tung dam kong ko uh hi. Tuni na Sabbath ni na buah thuphate Topa hih lai-ah hong kikhawm mimal khat ciat tungah Topa nangman nong buaksuk inla, a dam lo kha a om leh Topa damna tawh Topa kote hong ciahsak in. Ka innkuanpihte uh a dam lo zato a om a om leh zong Topa nangman vehsak inla, tuate nangma damna khut tawh hong lawnsak in Topa. Lungkham sinkhamna leibat a nei kha a om leh zong Topa, tuate khempeuh kantan zawh nading lampi nangman sialsak in. Vanglian Pa Pasian, ka gam uh hoih loh manin ah hih ciang a tung ka hi uh a Topa, ka lampi dang uh om lo ahih manin hih ciang tung hi ung Topa. Ka lametna uh Topa nangma khut sungah kong apsa tawh tampi tak om a, a manlang in ah Topa, mun hoihzaw, gam thumnate zong kihon theih nading leh tua hi kei leh zong ka gam ka lei uh Topa a manlang in hoih in, inn lam ka zot kik theih nading lampite zong Topa nangman honsak inla, a diakin ah Topa hih lai-ah naupangte amau nuntakna sungah Topa a makaih ding nu le pate, siate in ah nangmah itna khaici bangin ka tuh zawh nadingin ah Topa a diakin ko uliante nangman thupha hong pia inla, nangmah itna ngaihna hong nei theisak in. Vanglian Pa Pasian, nih vena nong pai nading nai ahih manin ah tuate Topa a lawp le a lunggulh thei dingin na Kha Siangtho in mimal khat ciat hong huh ta in. Topa, ka hun neih laite nangma khut sungah hong ap lai ung. Ka hun beisa khempeuh zingsang panin ah tu ciang nang nong kalsuanpihna lungdam ko kawm in leh, na Sabbath ni na buah thuphate mimal khat ciat tungah Topa pelem het lo in nong piak nading utin ka Topa Jesu min suangin na hehpihna ngen kiap kong bek Pa Pasian aw. Amen. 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 Dam ka kik ni. Sawm lek. Na mitsi vua le an na ding thungetna nei ni maw le. Vantung bek Topa Pasian, tuni-in ah zingsang sun bek pen a te ka mun ciang nong piaksa ni, ante na khawm ding hi ung. Pumpi taksa ciamnuam ma thanate suksak ngiat ta in cin. Topa Jesu min suangin pen na kong ngen hi, vantung bek Topa Pasian aw.